que corro simplemente porque me gusta. Disfruto de cada instante y no tengo que pensar el porqué. Sé que al correr y esquiar, todo mi cuerpo y mi mente entran en armonía y me permiten sentirme libre para poder volar y expresarme con todas mis armas. La montaña es el lienzo en blanco y yo, el pincel que dibuja sin seguir ninguna norma. Correr es dejar que mi imaginación disponga del medio para expresarse e indagar en mi interior. Kilian, aparte de estar enamorado del deporte que hace, de la naturaleza y de todos los amigos que tiene en este mundo, es claramente un ganador. Es un ganador nato y él siempre dice que el segundo es el primer perdedor, siempre sale a ganar. Guy Jorquier, besa o mata, besa la gloria o muere en el intento. Perder es morir, ganar es sentir. La lucha es lo que diferencia a una victoria, a un vencedor. ¿Cuántas veces has llorado de rabia y de dolor? ¿Cuántas veces has perdido la memoria, la voz y el juicio por el agotamiento? ¿Y cuántas veces en esta situación te has dicho, otra vez, un par de horas más, otra subida? El dolor no existe, solo está en tu mente. Contrólalo, destrúyelo, elimínalo y sigue. Tiens, moi j'avais un levé juste là, aussi ça. J'avais laissé ça ici, et voilà. Moi j'aime bien dire, quand tu sors, c'est pas de l'entraînement. On pense pas que. On pense pas. Je vais m'entraîner, tu te dis, bon, non, ouais, je vais monter là, je vais aller là, ouais, mais c'est pas dire, je vais à l'entraînement. Ouais. Parce que l'entraînement, ça a toujours la notion d'obligation, de contrainte, c'est dire, je dois faire ça pour dans 3 semaines être fort. Et quand tu dis, bon, aujourd'hui, j'ai envie d'aller là, puis après, on verra si ça nous sert ou ça ne sert pas, mais j'ai envie d'aller là. Mais c'est de toute manière, ça te sert tout le temps. Oui, ça, c'est sûr. Ça peut que te servir parce que à partir du moment où tu as une notion où tu te fais plaisir sur l'entraînement, tout ça, ça peut que te servir. Ah ouais, quand même, si tu laisses la voiture ouverte. La voiture ouverte. Quan estàs corrent en llocs tècnics jo crec que la noció de risc és subjectiva, no és la mateixa per tothom i això es veu. Hi ha vegades que puges un cim per una aresta amb neu corrent amb bambes, amb un paravent i tu tens la sensació de no estar posant-te en perill, no? Perquè ho controles, perquè coneixes bé la meteo, coneixes bé el terreny, coneixes bé el recorregut i realment no t'hi sents, i per una altra persona doncs, pot ser una cosa molt perillosa, no? És aquí el joc, que el perill és diferent per cadascú. A la natura ho tenim tot. Jo crec que moltes vegades ens preocupem de què és el que hem d'agafar, què és el que no hem d'agafar, i al final, si ens hi fixem, al nostre voltant hi ha aigua, hi ha molt de rius, hi ha glaceres que es fonen, on podem trobar l'aigua. Si tenim fred, moltes vegades tenim refugis per posar-nos, tenim pedres que si són negres ens donen escalfor. Per menjar, moltes vegades hi ha molts fruits o inclús herbes que si agafes la part de baix
la que hi ha a l'arrel. Té fibra, té sucre, té aigua. La veritat és que no ens hem de preocupar moltes vegades per el que agafem, sinó per el que ens pot donar la natura. Bueno, aquesta roca és una... El 1786 al Balmat van fer un bivac. La veritat és que a l'època era molt tard, no s'havia pujat mai al cim del Montblanc i era bàsicament perquè hi havia la creença que en els glaciars hi havia uns dimonis i eren incapaços de dormir a la muntanya abans de pujar amb por d'aquests dimonis, no? I va ser enmig d'una tempesta que es van posar a fer un bivac a sota aquesta roca. Van passar la nit i l'endemà, al veure que no s'havien estat menjat pels dimonis, doncs van poder pujar fins al cim del Montblanc. En aquell moment va ser obrir una bretxa, no? a lo que era l'alpinisme. Pujar al Montblanc era lo màxim de l'època. Bastants anys més tard jo crec que el Bruno Brunot va obrir una altra bretxa, el concebre les muntanyes d'una altra manera, el concebre el pujar als cims corrent, el pujar als cims el més ràpid possible, amb el mínim material. Jo crec que és l'alpinisme d'una forma alpina d'una forma ràpida, no? I jo crec que hi ha moltes coses encara a fer. La muntanya sempre evoluciona, sempre canvia i la forma d'anar-hi també ha anat evolucionant, ha anat canviant i jo crec que hi ha molt camí per fer i és un repte, no?, que em plantejo, el fet d'obrir en els pròxims anys potser una manera nova d'anar a la muntanya, de descobrir noves maneres, no? Per mi això és el que em fa disfrutar, el fet de descobrir. Quan pugem un cim és perquè volem descobrir què hi ha més enllà. Partiva da Cervino. Ah sì, era la gara allora. Era la gara. 2,26 erano. Era veloce perché 2,26 e faceva Cervinia per le piste di sci fino a Plateau Rosà. Fino in punta al Brighton e poi si scendeva. Sì, è veloce. E la salita quanto faceva? Salita 1 ora e 49 era. Ma allora era ancora sentito, proprio i primi che quando facevo delle cose del genere guardato come un marziano, sai, proprio... Andiamo Ma vieni qua allora? Io vengo qua in agosto. Sì? Allora fai. Sì, andiamo a Cervino. Obbligato. Dobbiamo fare la cima. Prendiamo Gian che porta la corda. Andiamo a dirglielo adesso, lui. Andiamo a dirglielo adesso. Sì. Bene allora. Ah, sei contento, eh? Ma sì, fare Cervino con Bruno è meglio. Sì. Io ho portato una volta un mio amico, però è arrivato sulla gran corda, ha attaccato le gambe. Mai più detto, invece te sei alpinista. Poi ho detto, nessuna volta vado in montagna con Bruno. Mai più.
Et comme moi, les séances d'entraînement, au départ, je ne pense pas comment je vais aller. En fait, je pense, j'ai pas. Ouais. Et après, à la sensation, et après, si je me sens bien, je dis bon, là, à bloc. Et puis, j'accélère. Et après, si je me sens pas bien, donc je vais plus doucement. Mais c'est vraiment, si je me sens bien à l'entraînement, je vais comme une course. Ouais. Ah ouais, c'est. Que el màgic que tenen és que cada dia és diferent, no? Hi ha dies que potser veus tot el cim, veus com puja, com baixa. Hi ha dies que hi ha núvols, no?, que la tapen. Hi ha dies que les tempestes no ens veuen. Jo crec que la silueta no és només la imatge de la muntanya el dia que fa bon temps, sinó que tot el que hi ha al voltant també forma part d'ella. I s'ha d'aprendre a veure la muntanya d'aquesta manera. Quan sortim moltes vegades pensem en la muntanya tal com és el dia que fa bon temps i no pensem que els núvols, que la tempesta, que la pluja, que les condicions, el clar, si fa calor, doncs això també forma part de la muntanya aquell dia. Les muntanyes estan vives, no? I cada dia, cada segon canvien i quan sortim hem d'aprendre a escoltar-les, hem d'aprendre a sentir-les amb tot el nostre cos i adaptar-nos a elles, no? Perquè elles sempre guanyaran, són molt més fortes i nosaltres l'únic que podem fer és passar el més discretament possible. Una de las cosas que más me gustan de Kilian es la humildad y la simplicidad que tiene. Creo que es un atleta de un nivel mundial muy grande y yo creo que para él es una persona más que le gusta correr por la montaña y vas a correr y ha ganado una carrera muy importante y aunque es un ganador, porque es un ganador, pero él ha estado pues con gente que son amigos, se lo ha pasado bien, ha disfrutado, o sea, es una persona que no actúa como una persona muy conocida, muy famosa. Es cualquier persona que le pide algo, Kilian nunca tiene un no, que a veces esto también es un problema para él, porque hay mucha gente que quiere estar con él, mucha gente que quiere hacer cosas con él y Kilian no sabe decir no puedo. Y a veces tiene carreras de 20 horas, pero luego tiene otras carreras que es asistir a periodistas, a gente que le pide conferencias, a amigos, y tiene otra carrera en su vida privada porque nunca dice un no. Y esto a veces ha sido, creo, un poco complicado para él, pero es su carácter y no creo que esto se pueda cambiar, es así. Alors moi, Kilian, je ne peux pas dire que je le connaisse depuis très longtemps. J'ai découvert il y a à peine une demi-heure quand il a présenté un petit peu toute son expérience, ses courses, etc. Et la seule chose qu'on puisse dire, c'est que c'est impressionnant tout simplement. Il n'a pas l'air très costaud comme ça quand on le voit arriver dans le hall. Et puis quand on voit tout ce qu'il fait, les heures et les heures qu'il passe à courir dans les montagnes avec des dénivelés incroyables, oui, il m'a surpris. Et il n'a pas cessé de dire à chaque fois que les courses, il les vivait
avec tous ceux qui le supportaient, et ça c'est quelque chose que j'apprécie vraiment dans le milieu du sport. Il est pourtant dans une discipline qui est personnelle au final, mais individuelle, et au final il insiste à chaque fois sur toute l'équipe qu'il y a derrière, et je trouve que c'est d'une générosité rare dans les sports individuels. Je crois que j'ai rentré dans une mode de vie que c'est aller de course en course, être toujours en mouvement. En hiver, en été, je ne suis jamais à la maison. Je passe peut-être 15 jours à l'année à la maison, si un gros maxi. Je suis toujours en voyage et parfois ils me disent bon là c'est un peu dur, mais bon moi je crois que c'est une étape de la vie, c'est une chance aussi que j'ai de vivre tous les jours dans des endroits différents, de découvrir. Et bon, la victoire, je crois que c'est important la notion de victoire, parce que finalement on vit des victoires. C'est important de gagner, de sentir un vainqueur. Mais après, moi la victoire, je ne l'approche pas comme gagner une course, comme franchir les premiers à la ligne d'arrivée, mais c'est surtout le fait de sentir des émotions. Pour moi, une course, elle est gagnée quand tu arrives à l'arrivée, tu peux pleurer. Il y a des jours que j'ai pu croiser la ligne d'arrivée de l'UTMB et être content, parce que ouais, tu es content, tu as gagné. Mais tu vas arriver un mec qui arrive à 20 heures après, il est à l'arrivée, il pleure d'émotion, et là j'ai dit putain, lui il est un vainqueur. C'est un privilège cette vie de nomade, cette vie de découverte, parce que finalement c'est qu'il va me rester, c'est toutes les images que je puisse garder des voyages et de tous les gens qu'on rencontre pendant tous ces voyages. Je crois que j'ai la chance d'avoir rencontré beaucoup de personnes qui tous ils m'ont appris des choses, et ça c'est le plus important. Good job. That's very good. Je suis très compétitif, mais par rapport à moi-même, c'est vrai que dans la course, tu profites des autres coureurs pour te mettre tes limites, mais quand tu gagnes d'autres coureurs, moi je suis content pour m'avoir poussé moi, mais pas pour les avoir gagnés. Finalement, je crois la course, c'est chacun il fait sa course, puis dans son meilleur, puis parfois tu es devant des autres, parfois pas, mais les autres coureurs, ça sert à t'aider à toi-même. Hey, oh. Est-ce que quelqu'un a l'air? Kilian tiene una faceta creativa y inventiva muy grande. Ya de pequeño se notaba. Aquí hay un escrito de cuando tenía 7 años que decía: yo de grande quiero ser guarda del planeta Tierra. Es un oficio que me he inventado. Llevas una mochila, ropa de muchos colores, una grabadora, una cámara de fotos, una barca, una cámara de filmar y un árbol. Y lo que has de hacer es guardar el planeta. Como un guardabosques, vas dando vueltas al planeta vigilando que no se hagan
cosas malas, como matar animales o quemar los árboles o que los corten. Y luego siempre se ponía seudónimos muy curiosos. En este se puso el nombre de Gagogué. Y ya de pequeño eso de correr ya le iba, porque se inventó unas zapatillas. Este es un dibujo de cuando lo hizo con 10 años. Unas zapatillas con unas ruedas para que pudieras correr más rápido. Y de muchos colores, desde luego. La vida es sencilla, la vida es simple y son valores que se han de transmitir, así como el valor del esfuerzo, que las cosas necesitan un esfuerzo para conseguirse. En Kilian creo que lo conseguí, porque entiende la vida con esta sencillez, con esta simplicidad. No se necesitan muchas cosas para ser feliz. Poder estar donde te gusta, con quien te gusta, no necesitas más. L'engagement dans la course, après ça sert. C'est sûr qu'on ne fait pas beaucoup de courses qui sont engagées sur les longues distances, sur le skyrunning un peu plus. Mais après ça te sert, c'est sûr, parce que quand tu veux lâcher, tu peux lâcher. Quand tu es habitué à t'entraîner sur des techniques, sur des difficiles, après dans la course, tu arrives à un moment et pan. C'est sûr, hein, dans des dessins techniques, tu peux faire des différences énormes. Ouais. Après, ça dépend ça. Tu peux faire, si tu descends doucement, parce que tu vas être conservateur, tu perds pas du temps, mais deux moments que tu te dis, voilà, je vais attaquer à bloc, c'est sûr qu'on peut gagner beaucoup de temps sur les dessins. Tu peux gagner énormément de temps. Ah ouais, mais... Además soy una persona que tiene una gran paradoja, ¿no? Porque por un lado hay la competición, yo soy muy competitivo, me gusta ganar, necesito pensar en las victorias, plantear las estrategias, en este aspecto soy muy competitivo. Por otro lado, soy una persona muy romántica en la montaña. Me gusta la solitud en la montaña, me gusta el estar en la alta montaña, el sentirla, en la montaña sin artificialidad, la montaña pura, la montaña brusca. Y me gusta seducir la montaña, me gusta el jugar día a día con ella e irla conociendo. No, aquí vas a deixar aquesta pedra. The sky is the limit, el cel és el límit, no? Jo crec que estem al punt més alt i és on s'ajunta, on s'acaba el cel, on comença la terra, i és el punt on podem sentir la força de tot això, no? I és aquí on realment ens donem compte de que la natura té la seva força i ens la transmet. Quan estem aquí, jo crec que no et canses fent muntanya, sinó que et recarregues de força, no? Sents la força de la natura.